tata, bugün men Papadiyede men başlacam. Qana, buyur, başla, ne dem, ne aytmaq kerek? Selâm! Selâm aleyküm! Doğru, merabañız, bizim dostlarımız, Papadiye programması efirde, biz sizni can yürekten selâmlaymız ve men onıñ alıp barıcısı Medine Kömürci. Bugün Elmira printsessamız biznen beraberlikte ve endi bizim yigitimiz Emin biz ile olacaqlar. Demek, dersimizni başlaymız. Bugün nasıl arifni ögrenecemiz, kim bile? C. C. Güzel. Baqıñız, keliñiz, men onı sizlerge yazıp köstereyim. Mına C arifi, mına böyle yazıla. Mına bu D arifi, qana, qolum yetmey. Mına D, yanında J arifi ve birlikte olar bizge C sesini bereler, C arifini bereler. Mına, yani eki ariften ibaret. Mına böyle. Bu yazma şekili. Ebet, bu yazma şekilde yazılğan C arifi. Bizler devam etemiz. Qana, Elmira, sen bizlerge bugün şiirçik ezberlediñ. Nasıl şiirçik olacaq eken? C. Qana, buyur. Cezve. Qana, saña Emin yardım ete. Cezve. C. Cezve. Kim bile bu şiirni? Cezve çoq şey yapılğan. Cezve çoq şey yapılğan. Cezve bugün de ava. Cezveniñ cezvede pişken qave cümleni sevindire. Maşallah saña, çoq güzel şiirçik ögrendiñ. Tiliñ de çoq tatlı, maşşala! Qani, bizler devam etemiz. Baqıñ, menim mında resimlerim bar. Keliñiz, olarnı baqayıq ve ögreneyik. Bu nedir? Cami. Cami. Qani, tekrarlaymız. Cami. Güzel. Qani, bu ise? Cam. Cam. Güzel. Bu, nasıl tüşünesiñiz, tatlı, Celek. Celek, güzel. Qana, eşitmeyim, Elmira. Celek. Celek, güzel. Bu sen aytqan? Cezve. Cezve, Emin, maşallah saña, atıqsıñ bugün. Qana, Elmiranı eşitmeyim. Cezve. Güzel. Bu ise? Ceviz. Ceviz, güzel. Elmira, baq, ögüne çıqa. Emin, artta qalma, baq. Bu ise? Cayım. Cayım. Qamırnı cayalar ve cayım ola. Qana beraberlikte? Cayım. Güzel. Maşşala. Bilesiñizmi, mına qırımtatar tilinde çoqtan-çoq C arifinen bağlı adlar bar. Keliñiz şimdi topnı alayıq ve kim eñ çoq C arifine adlar aytar? Qana, buyur, Elmira, sen at Eminge, Emin de saña aytacaq. Qana. Cezve. Qana, qaçtı topumız? Al, mına artında topun bar, al. Qana. Cezve dediñ, amma bu at degil. Misal içün, Cafer. Buyur, Elmirağa. Cafer. Cafer, sen ise Cevair dep ayt. Cevair. Cevair. Sen ise nasıl adlar bilesiñ? Cevdet. Cevdet. Ya Cemile öyle ad barmı? E. Buyur. Cemile. Cemile, güzel, soñ devam etemiz, tez-tez. Cevriye, Cemile, Cumaziye, Cemil, atamız, tez-tez, tez tut. Daa nasıl adlar qaldı? Oldı ğaliba, bitti, e? Güzel. Keliñiz endi, men baqayım, sizler bu arifni aqıl, bu arif aqılıñızda qaldımı, yoqmı? Keliñiz, onı yazayıq. Qana, qalemlerni elleriñizge alıñız. Mına bu saña, bu da saña olsun. Buyurıñ, qana, yazıñız. Elleriñiznen çalışayıq biraz. Başta D arifini yazamız. Kel, men saña yardımcı olayım, baq. Başta D arifini yazamız. Evelde biz aytqan edik, C arifi eki arifnen bağlı, yani D ve yanında J arifi olmaq kerek. Mına böyle. Ve kiçkene soyu, kiçkene D, mına böyle. Maşallah saña, Elmira. Saña da yardımcı olayımmı? Yoq. Yoq, Emin özü yazacaq eken. Güzel. Emin yazğan vaqıtta, men Cemilege böyle bir, yani Elmirağa böyle bir qaideni aytayım. Qaide degil de, böyle malümat olur. Latin elifbesinde C arifi mına böyle yazıla. Mına latin elifbesinde bu C arifi. Bizde ise Kiril elifbesinde bu nasıl arif? S arifi. Amma latin elifbesinde kitaplarda körseñiz, elbette ki, oña diqqat etip, C dep oqursıñız. Seniñ işleriñ nasıl, Emin aqay? Yahşı. Ana, olamı? Ğaliba, bir kâğıtım saña yetmedi, amma ne olsa da, yazdım, güzel. Keliñiz, endi tez-tez tekrarlap. Tekrarlayıq, baqıñız, keliñiz, köstereyik. Qana, tut. Tut, köster, sen de köter. Baqıñız, biraz qıyış yazdım, baq nasıl qıyış yazdın, Emin. Öyle yazılamı, mektepte saña eki qoyacaqlar. Evge kelip daa tırışarsıñ, yazarsıñ ve saña mıtlaqa ocañ beş qoyar. Men buna, bunda eminim. Keliñiz, endi tekrarlayıq. Nasıl sözler aqılıñızda qaldı bugün? Ceviz. Ceviz. Ceviz, cami. Cami. Qana? Cam. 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 Cam, cam, cami, soñ cezve, ceviz, cayım. Ceva, cevap. Cevap. Mına Emin maña cevap bere. Demek, nasıl birinci ses? C. C, güzel. Bizler çoq çalıştıq, em yazdıq, em oqudıq, em şiirler ayttıq. Biraz raatlanmağa vaqıt keldi. Biz dostlarımıznen sağlıqlaşamız, amma tek kelecek dersimizge qadar. Biz ile olun, beraberlikte.